Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawng chimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thong hnih 23 Vaute ni 28 zinglei thawng chimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzing kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Hakha khuachung mizapi sii-inn ah Hakha Cycle Council nih thawngthanhnak a tuah. Bopin peng ah sac ralhrang kuttang pitu sit an kah hna caah an hruaitu minung pahnih an thi. Meithal panga le hriamthil zong an lak hna. North Okkalapa ah kum 13 rual minung pahnih sac ralhrang nih tlaih in ralkap ah an luhter hna. Taningtari le Palaw ah tualchung mipi minung pali sac ralhrang nih nikhat chungah an kah thah hna. Rakhan khualtlung mawṭaw le pumpak mawṭaw hmaitonh in pahsualnak a chuak. Pumpak mawṭaw mawngtu pa a nunnak a liam timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tualchung thawng. Hakha khuachung mizapi sin ah Hakha Circle Council nih thawngthanhnak a tuah. Hakha khuachung mizapi sinah Hakha Circle Council nih March ni 27 ah thawngthanhnak an tuah. Chin ramkulh sac Chief Minister nawlpeknak bantukin Electricity and Energy Department nih 2023 April thawk in Hakha khuachung ah mei man hal ding in timhtuahnak an ngei tiah theih a si. Min Aung Hlaing le a ralkap hna nih hramhram in uknak an lak hnu 2021 February nikhat thawk in Myanmar ram chung dihlak phunghram zulhphung le phungṭeng vialte hnon dih an si cang tiah ruah a si. Cucaah dothlennak caan chung zulh ding le hman ding in zulhphung thar le phunghram hna ṭha tein ser le chiah an si. Hakha khuachung um mizapi sin ah Hakha Circle Council nih cu zulhphung thar le phunghram hna ning in thawngthanh a si ṭhan hlan tiang zei bantuk ngunkhuai hmanh sac ralhrang cozah sinah pek a hau rih lo tiah Hakha Council Circle nih mizapi sinah thawngthanhnak an tuah. Cucaah Hakha khuachung um mizapi nih hramhram in uknak a latu sac ral an sermi cozah tang in Ministry of Electricity and Energy Department nih mizapi sinah meiman hal ding in an i timhtuahnak ah i tel ve lo ding in le meiman pek rih lo in Hakha Council Circle nih thawngthanh ca a chuah. Sac cozah Chief Minister siseh, department lutlai si hna seh, electric zung rianṭuantu nih mei man hal in vah le mizapi hnahnawhnak nan pek hna a si ahcun Hakha Circle Council nih tlaih, kah le a herh ning in hma kan lak lai tiah Hakha khuachung um mizapi sinah Hakha Council Circle nih thawngthanhnak an tuah. Ramchung thawng. Bohpin peng ah sac ralhrang kuttang pitu sit an kah hna caah an hruaitu minung pahnih an thi. Meithal panga le hriamthil zong an lak hna. Taningtari ramṭhen Bohpin peng Karaturi pengkomh Wakcunkan khua ah a ummi sac ralhrang kuttang pitu sit pawl luhhnawh in kahdoh an ton caah an hruaitu pahnih an thi. Meithal zun nga le hriamthil cheukhat zong an lak chih tiah PDF nih thawngthanhnak an tuah. March ni 27 zing suimilam 2 tluk ah PDF fonh Bohpin peng le Kawhtawng peng Pahkahpha hna nih luhhnawh in an kah hna i an hruaitu pahnih an thih pinah meithal zun nga le hriamthil dang hna zong an lak chih. Mipi ralkap fonh hna cu hlawhtling tein hnulei kan kir kho ṭhan tiah an langhter. Hi kahdohnak ah an lak khawhmi hriamthil cheukhat hna cu AK-47 zun li, AK kuanbawm panga, M16 zun khat, M16 kuanbawm 11, kutcheh bom pathum, M16 kuan 170, AK kuan 355, phone pahnih, namte saumi pahnih le ralthuam cheukhat hna zong kan lak chih tiah an langhter. North Okkalapa ah kum 13 rual minung pahnih sac ralhrang nih tlaih in ralkap ah an luhter hna. Yangkung ramṭhen North Okkalapa sang pakhat ah kum 13 lawng a si rihmi ngakchia pahnih hna cu March ni 23 zan suimilam 10 tluk ah sac ralhrang le palik nih an tlaih hna i hramhram in ralkap ah an luhter hna tiah tualchung mipi nih an langhter. Zan suimilam 10 tluk hrawng North Okkalapa sang ah Kitatum in hla a sami Chiyin Thu kum 13 le Bo Ci kum 13 hna cu sac ralhrang le palik nih an tlaih hna i an kalpi hna. an nu le an pa nih an kawl hna nain pehtlaihnak an tuah kho hna lo. March ni 26 ah ralkap ah luhter an si i Sagaing ramṭhen sac ralhrang umnak hmunhma pakhat an phan cang tiah pehtlaihnak an tuah hna. Sac ralhrang khuapi chung hmunhma tampi ah palik sakhan le palik ralhrang bawi hna cu ralkap thar caah minung kawl hawl ding in nawl an pek hna caah zan suimilam 10 hnu ah zuding mi mino hna le a chuak vakmi hna cu tlaih in ralkap ah hramhram in an luhter hna tiah an langhter. Taningtari le Pale ah tualchungmi pali sac ralhrang nih nikhat chungah an kah thah hna. March ni 25 nikhat chungah sac ralhrang nih Taningtari ramṭhen Maih pengkomh Taningtari le Pale khuapi ah tualchung mipi pali meithal in an kah thah hna tiah mipi ralkap hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Taningtari peng ah cycle in a rami mino pa pahnih cu sac ralhrang check-kaih hngaktu nih a ruang um loin an kah thah hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Pale khuapi ah tualchung mi pahnih kum 30 tluk le Nantawng khua ah kum 40 minung pahnih hna cu rallam sialmi sac ralhrang nih a ruang um loin an kah thah hna tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih Pale khua nih a chim ning cun meithal in an kahmi hna hi minung pathum an si. Asinain pahnih lawng an nunnak liam. Cun tualchung mi an tlaihkhihmi hna zong an um tiah a chim. Pale peng khua hna ah hin sac ralhrang atu le atu hriamngan a thlak caah tualchung mi hna cu hliamtuar lai phang in khuadang hmundang ah ralzaam in an um tiah theih a si. Rakhan khualtlung mawṭaw le pumpak mawṭaw hmaitonh in pahsualnak a chuak. Pumpak mawṭaw mawngtu pa a nunnak liam. Mawṭaw le pumpak nih ngeihmi mawṭaw pahsualnak a chuak tiah theih a si. March ni 16 zanlei suimilam 4 le minute 30 tluk ah Cohdaw in Yangon Sittwe kalnak lam Kun Ungchong khua pawng ah khualtlawng mawṭaw le pumpak nih ngeihmi mawṭaw hmaitonh in pahsualnak a chuak tiah an langhter. Kun Ungchong khua pawng ah a cangmi a si i hmaitonh bak in an i pah caah pumpak nih ngeihmi mawṭaw hi a hmailei aa rawk dih tiah mibawmtu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Hi cansualnak ah pumpak mawṭaw ngeitu pa a mawngtu hi a ṭhutnak hmun ah a nunnak a liam colh pinah khualtlawng mawṭaw minung pahnih nih hliam an tuar tiah theih a si. Cansualnak in nunnak liammi le hliam tuarmi hna hi Phiusin Metta mibawmtu phu nih sii-inn ah an kalpi hna tiah theih a si. Ramleng thawng. PK he an i ṭhen hnuah hlasak thiam Sikra nih tlangval thar aa hmuh. Spanish media pakhat nih a langhter ning cun a tlangval pa PK he aa ṭhen cangmi Colombian hlasak thiam Sikra cu tlangval thar aa hmuh ve cang tiah a langhter. Hlasak thiam le hlaphuah thiam minthang kum 46 upa Sikra cu a tlangval pa PK he an fale zohkhenh ning konglam child custody agreement an tuah hnu ah tlangval thar a ngei tiah thawngpang a rak chuak. Spanish nih website OK Diario nih a langhter ning cun fa pahnih ngei cangmi hlasak thiam Sikra nih Miami lei ah i ṭhial zokzok a duhnak a ruang hi zeidang ruang si loin tlangval thar a ngeih ruangah si tiah a langhter. Hlasak thiam Sikra nih a tlangval ṭhing PK le a nungak nuthar Clara chia kahnak hla a chuah hlan ah hin Miami lei ah tlangval thar a ngei cang tiah langhter in Barcelona chuahtak zong aa ngaih biknak a ruang si tiah an chim. Mizoram Lawngtlai peng ah hleicimhnak a chuak. March ni 27 zingka suimilam 11 tluk ah Lawngtlai peng khuathlang lam CADC hmunhma Vaseikai le Lungpui hnget i pehtlaihnak hlei a cim tiah theih a si. Hleicimh lio ah hin mawṭaw pakhat Haiva lungphurtu mawṭaw a cimhpi i mawṭaw ah hin minung zeizah an i cit tiah theih a si lo. Vai pakhat cu lakchuak a si. Liamfak a tuar tiah an langhter. Tuzan lei kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmli Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.